Si, nos tambe ta bezig ta wak ku gastonan ta birando halto. Anto p'esei nos tambe di Aruba Food and Beverage Association t'ei pa buska informashon i sa kon pa deal ku esaki tambe. I manera nos por wak tambe ku e prijs di fuel ta subi, awor ki nos ta tende ku e ta bai baha, pero esei tambe ta dura un tempu pa prijsnan baha, e prijsnan no ta bai baha di awe pa mañan. Ku nos por wak ku nos miembronan, nos ta sinta ku nan pa wak kiko ta nan preokupashonnan i nan ta trese esei serka nos den e gastonan aki tambe. Ya, koriente, awa ta bai subi, boso kumsa risibí feedback for di nan kaba kon esaki lo afektá nan? Sí, nos a papia ku nos miembronan i nos a papia ku otro gremionan, nos a sinta na mesa diskutí esaki kaba, sí. Ok, i kon kon e feedback parti pa dilanti? Sí, nos kier bisa ku tin preokupashonnan, pero nos ta papiando esaki ku nos miembronan i tambe nos ta papiando i despues nos lo laga sa kon esa kon nan ta sinti i kon nan ta pensa ku esaki lo afektá nan. Ok, e parti di trabou, boso ta e ta kuminsá bira algu alarmante pa loke ta trata e vakaturanan abrí ku no ta hañando muchu hende den e sektor hotelero? Sí, nos ta bezig ta wak awor aki den e sector, nos mas tanto den F&B, pero nos ta wak den hotelero tambe cu tin scarcedad di trabou awor aki. Mester di hende pa traha den esaki. Ya, y ke Dubai ta un scarcedad por eso? Sí, e ta un scarcedad. Nos mes a haci un job fair, mas o menos un luna, un luna y mei pasa nos a haci un job fair pa purba di trece hende den esaki. E tabata un bon job fair, pero nos ta wak cu ainda tin falta den esaki. Ki ta e factor cu bo ta pensa cu falta di motivacion pa traha den e sector aki? Pa bisa berdad, despues di nos job fair, Nos a bai bek, nos ta bezig ku esei awor aki hasiendo un onderzoek ku esun e dunador di trabounan ku ta ta miembronan ku a tabata na e job fair pa sa kiko ta kiko esaki por ta. Anto nos ta bezig hasiendo nos onderzoek pa despues nos por bin ku e informashon akinan.